My country people, my people, my people. Come see wetin Judy Austin do for the Edochie's family. Na-ajụ ese. You people supposed to dey jụ ese. You don't jụ ese. Why? You need to be asking some questions. How did they do this one? How that one they do that one? How this one they happen? You ask questions. You don't just bring any other people to your family. Now, look at where he has landed all of us. Look at where we are today. Vanity upon vanity. Judy Ekwensu said, if una say una no go accept am for una family, she don born two children give una brother, una go suffer. You all will cry. And wetin dey do now? Una dey suffer. And what are you doing now? Una dey cry. She said it. And she mean it. Each of every word wey come out for that woman mouth, she know what she's doing. She meant everything. She's not joking. She know wetin she dey talk. Una go do gini? Suffer. My wonderful and amazing people, I greet, I salute all of una according to your time and your location. You are welcome back to Ada Universe TV. I greet all of una once again. If you never subscribe, quickly subscribe. If you don't subscribe already, I say thank you. Not forget to put on your notification bell so that anytime when I put any program, you go dey among the very first people wey go see am. Follow me dey share my video. Also, dey like our video, guys. There's love in sharing. Guys, wahala dey, big problem dey for ground. As me and una dey talk so. If you dey watch me on Facebook, please follow me on Facebook. Juju Ekwensu, the gold digger, the amosu nwụrụ anwụ. She takes style style enter the Edochie's family. Pete Edochie come out this morning. E get one woman wey dey call Eze Nwanyi. She's from the marine world. Everybody know her. Say she be Agbanje. But her own, she's peaceful. She no dey hurt anybody. She dey mind her business. She dey even dey give people wey don dey find children for so many years, they go cry to her. And e go tell them, if you wan born, you have to be ready. Na Agbanje pikin you wan born o. Some go say yes. They have been looking for kids since. They no see. It doesn't matter if they born Agbanje. So far they born. Then the woman will give them children. But they're from the marine world. So when Pete Edochie come out today, he tell am, he saw Pete Edochie, he excuse am, he call am Ebube Dike, he say yes. Ebube Dike, he said yes. He say, why? That one tell am say, what do you mean, why? He say, why did you allow this to happen? Now he come say, wetin he allow happen? He say, you allow things to go bad in your house before you start to dey fix am. Ebube Dike say, no. I no allow things to go bad in my house before I start to dey fix am. I did not know that this woman is evil. I just dey realize now. Now I tell her, say, Judy Ekwensu, na the first pikin for im mama. Im mama don waka, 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 do different, different abortion. When he come snatch this man for his wife hand, he come begin dey find belle. He come dey find belle. belle no come because she don do something for e belle. When e destroy her to get belle, come dey hard am. But I wish she wait. I get patience, she for get, but she could not get patience because the man was dating her. The man has wife. So how do you pin the man down? Is to tell the man say he get belle. And she was not patient enough for the belle to come. Wetin he come do? He come run, go to the river, the goddess, come go beg them for belle. Come go beg them for pregnancy. They tell am say good pikin no dey available now. The children, he come tell am say the pikin wey e dey available na no be good pikin, na bad pikin. The woman say yes, he want bad pikin. When he go torment the whole world. Now that woman herself na bad person. She be kpians. Now he tell the Mary Ezenwanyi say he no even want good pikin. He want bad pikin. Na him the river of Onitsha, they carry the bad one wey they get, they give her. That is exactly what she was looking for, because she herself is evil. She be winch. Why she go come born pikin wey you come dey pray for and dey disturb am? So what she was looking for is baddest girl, and she got it. Bad pikin, and they gave her bad pikin because na wetin she want, because na wetin she request for, and they gave it to her. Guys, I dey talk dey go somewhere. I never finish. I'm not done yet. I'm not done talking. They carry the pikin, they give am. Say that girl, na kpians, na bad for marine world, baddest. The baddest person that you can ever think of. Yes. Now, make una dey listen to me o. Make una for know wetin dey happen. My people, wahala dey. Big problem dey for ground as me and you dey talk so. Now the woman tell Ebubedike say, this girl that enter your family, you have to go and bed, tighten your bed, because all what she do is destroy. She don't mean any good to you. She don tie am already for the married world, waiting for buying. Any pekem she will buy. That boy you are seeing is walking by. He has already buy. Because person wey dey chain, e just be like Christmas goat. You buy am earlier, June or July. You tie am, dey feed am. So that means that goat is already buyed. He just waiting for the day that he will buy. So if he escape, fine. If he not fit escape, because some goat dey escape. Some people go buy goat, the goat go run. They don't go fit buy am. Now, if they tie am well, no go fit run. Unless God come say mistakenly he lose, you go say, "Who get goat go begin find goat?" You no go see goat. He say na only that one, miraculously, na e go happen to una at all. If not, they don already tie am, dey wait for the day wey they go buy am. So e dey waka already bite in spirit of the world. Now, he said, "Ebubedike, where your daughter brought this means, the bad pikin from the marine world, when him mama know how e take get the belle, she knows and she loved it. She was looking, she was praying for devil pikin, and God gave it to her. And immediately God gave it to her, she used the girl to destroy. He pursue his husband first wife, start buying the woman children. The woman run. He make the woman go mad. Immediately she born that pikin, the whole community begin to fear am because she's a witch. And she knows how to use her marine word very well. She knows how to do evil. She enjoy evil. More she dey do evil, more she dey fresh. More she go dey get younger. And you saw it on her. The day wey your daughter, wey your son carry am come, your son told you say, "Na my colleague be this." So that girl wey you introduce me that time, say, "Ah, na she be this. Ah, you don change o." She said, "Yes." You knew with the body language as an elder that your son don dey bench this girl. You kept quiet. You know why? Because your son told you that this girl say go carry am go where e go get power. The girl say go carry am go where e go get power. The girl say go carry am go where you get power. Okay, dey listen to me o. You carry am go where you go get power, where they go for give am power, famous to win the election. And immediately you hear that thing say she go carry am go, you don sign for it. Okay, take him there, because May told you anything concern juju or native doctor, her hand no dey. He prefer to take your husband to church for prayer. But anytime when they call juju or native doctor, she no go do. So when your son now bring this girl back to you, say, "Papa, this one ready to take me go strong a dibia o. Where they go bath and wash me, nothing go dey happen to me. M ga na-eje eje na-abata abata, agbada go gbachiri ụzọ." Say, "Yes, this is the woman we have been looking for." So you saw the devil on her. So you were thinking this devil wey she be, she go use am to protect your son. She go use am to guide your family because she's in love. Now, you know too, say as she enter so, the next plan is to chase May and her children out of your son picture. You know. But because she's so strong, you like the strongness on her to protect your son because you can do anything for your son. Now, woman wey go protect your son don come because his first wife, for your own belief, refused to protect your son. And now this one is here to protect your son. So you are so happy. You grab it, you receive it with all your hands. So why are you complaining today? Now, the evil wey she dey do, you thought she's going to do it to May alone. He said, "Ebubedike, I want to tell you something you don't know. Winch e no know e pikin o. Winch no know husband. Winch no know wife. E no know mama, e no know baba. Any day wey meat dey hungry am, wey dem tell the witches and wizards to bring, any day wey you make am vex, wey e head no correct, e go bring any of your family member make dem go chop." You forget that part, say winch e no get medicine. The only part that you know say e go protect your son. You did not think the repercussion. How e go be? You did not think of that. Guys, I don't know if una dey understand where I'm coming from. I don't know if you get what I'm saying. So he said, now she's in your family. She will start buying your grandchildren or your children one after the other in your very eyes. She's very angry for the fact that you refuse. Not you. Your wife said, "Una know, we never marry her." And the whole family supported your wife. Oh, you are weak. You are ready to go and pay bride price. But because you respect your wife so much as well, you no want make your wife vex for you. Because your wife retirement, property, you guys are not working and your family is living big. Your wife money dey inside. And you see, the woman reveal a lot of secret. Ebubedike was just looking at her. They say Ebubedike dey do everything not to offend his wife. That his wife is so rich to the core. Can't you see, say, the way Ebubedike do celebrate reach? The way they celebrate am reach, the way women follow am reach, the way he sleep with women reach, he never carry any woman come house one day. He never carry pikin say he born am for outside with another woman come him house one day. They say he respect that his wife word. He say na his wife na him make they never pay this woman bride price. If not, Ebubedike for don do am for his son. But he respect his wife so much that the woman is so rich. They say if you know how much the family dey pay am every month, that you guys will not believe. That mommy Josephine una dey say so. They say our family is so rich. We say their father money They still dey pay her every month from the government. I say no wonder she was a judge. He say, Pete Edochie, you saw your wife before you married her. You know wetin she go become in future, and you know the family. That's why you married her. And she's a God-fearing woman. Her Catholic is so deep, nobody can do anything. Say you dey crazy, just dey waste time and waste money. That your wife's spirit on the Catholic, e pass Judy Ekwueme. If not, Judy Ekwueme for don kpai am. But you see the rest of your children, una go suffer. She go there with una go go. Now I tell her, say, look at your children, they are fighting each other. Who dey do am? He say, no, no. He say, na Judy Ekwueme. She vowed to deal with you guys. He said, do something very fast. Ebubedike sit down and cry. He cry. How did I allow these things to happen? Where I dey? How did it come? He was blaming himself, was crying and nagging. How did he make this kind of mistake? What happened? You see? He couldn't tell the woman, okay, what can I do now? The woman say, this question wey you ask me, go answer am next time. No be today. When you ready, you know where to find me. But Judy Ekwensu, she came prepared. He said, tell me to run far away from Judy Ekwensu. And anger these days. He tell Ebubedike, say this woman na Delilah. She came to kpai, destroy, and run away. No matter wetin una drag am, no matter wetin una talk, no matter wetin una do, yo, yo, yo will not leave Judy Ekwensu. Forget it. He said he can only take by the grace of God. And Yo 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 does not ready to go to the church. Heaven help those who help themselves. Yo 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 is not ready. You, your father, you know what I'm talking about. But the greatest mistake and the baddest mistake una make for una life is to accept Judy Ekwensu in your family. Say now, now, all set to go. He has settled. You people have to be ready for it. So share this video, guys, and I'll see you on my next video.